Ini Siva Magnolia ternyata jadi salah satu orang paling penting dalam hubungan Rizky Febian dan Mahalini Raharja. Ziva diketahui jadi mak comblang kedua pasangan selebritas tersebut, mulai dari pacaran hingga akhirnya resmi menikah. Ziva kemudian membongkar bagaimana awal mula Mahalini dan Rizky Febian bisa jatuh cinta. Bahkan, pelantun lagu Tak Sanggup Melupa itu tidak menyangka awalnya hanya iseng menjodohkan, malah berakhir ke jenjang pernikahan. Dalam akun media sosial miliknya, Ziva mengunggah isi chat dirinya saat akan memperkenalkan Mahalini kepada putra sulung komedian Sule itu. Mahalini pun menolak ide Ziva hingga berkali-kali. Hal itu karena, Lini memang tidak menitipkan salam atau pesan apapun untuk Rizky Febian. Saat pernikahan Rizky Febian dan Mahalini di Hotel Raffles Jakarta, Ziva menjadi salah satu bridesmaid atau pengiring pengantin bersama Liodra, Tiara Andini, Kesha Lefronka, dan Aliyah Masaid. Mereka tampil cantik dengan balutan kebaya dan gaun bridesmaid dengan warna pastel. Para pengiring pengantin Mahalini dan Rizky Febian ini juga terlihat kompak, serta membuat suasana pesta pernikahan menjadi lebih meriah dan ceria.